A'in. Ninb'antioxi chiru li Qanimajwal Yos naq k'ajo' tz'aqal eeloq'al eerilb'al. Kama' laa'o ninye sa' kaxlan aatin naq nayeeman, us raj naq laa'o laj paab'anel wanqeb' raj li qa'aficionado ani te'taaqinqeb', a' li qawa'chin a'an chaab'il li xyu'am, li komon a'an li jun li junkab'al chaab'il, jo'kan tinb'aanu laa'in. Jo' ta aran isink naqab'aanu, jo' ta aran tiikisink naqab'aanu, jo' ta aran anlasink naqab'aanu, ani taaqinqe laa'o. Jun naq kamo ri ch'iri aj kaxlan ya nokoch'irirnak sa' li qapaab'aal. Ma ta'anu nume' chak ak xtenb'al, ak risinkil, ak kutuk chi aatin, ak k'ehok k'a' chik re ru naqab'aanu. Maajun naqaj xiqil. Kama' neke'xye junxil naq xink'ul li ch'a'ajkilal aran Tucumán, ah, laa'in qawa' b'ar maajun na'isink we sa' link'anjel, xb'aan naq laa'in xintzolok sa' aran sa' li Casas San Benito, laa'in moko toja' tinsam ru aj padre te'k'ulunq chi wisinkil. Wotzomaq li k'anjel, moko laa'ex ta li mesuul sa' li Santa Iglesia, moko laa'ex ta li Zoila sa' li Santa Iglesia. Zoila que yo canto, bailo, leo, predico, no sé qué, moko laa'ex ta li isinq Zoila sa' li Santa Iglesia. Jun wotzok, jun komonil, jun ch'oyin, jun tz'uqul naq taaxik chiqix. Isiiq li Zoila sa' li Santa Iglesia, isiiq li patronil sa' li Santa Iglesia, isiiq li caciquil, li cacique sa' li ka'ajwi' li jun aran xoxq'uxirq sa' li Santa Iglesia, maak'a' xaq'obresinkil, neke'raj ra li jalok, ah, ink'a'. Laa'in yal li ye, ink'a'. Li Santa Iglesia maak'a' xpatron, li Santa Iglesia maak'a' xcacique. Laa'o laj k'anjel jun tiikisink naq taqab'aanu. Wi laa'at xsik'e aawu chi k'anjelok, b'aanu chi chanchalil aach'ool, kub'si aawib', maak'e aawib' toj taqe'q, kub'si aawib'. Chanru taqab'aanu too'okenq. Wan naq nasik'e jun li komonil, ah, tz'aqal laa'in, yo'toob' chaq li xja'ji ra' ninye re, maajun nilok chiru, kama' li kaqsut-iq' jun apusink naxb'aanu, maajun nachal chixk'atq. A'an ink'a' us, ut a'an a'an ink'a' naraj li Santa Iglesia. Chan put ru naq tajunaji qib', chan put ru naq took'ulunq chi k'anjelak, wi junes jo'kan li qana'leb' ex was wiitz'in. Jo' laa'ex xtzolom taq, jo' laa'o li komonil, jo' laa'o laj k'anjel, laj jek'onel, li ministro, instructores, ink'a' ninnaw k'a'ru qak'anjel, yal laa'o laj to sa' li Santa Iglesia. K'a'ru taqak'am maak'a' ut naqak'e qakok' moko us ta a'an. Misionero meek'e chaq eewankil, kub'siiq eerib', tenq'omaqeb' li komonil. Meeye ta naq, ah, naq wan linseey arin, wahi' perpo chire lintu', ink'a' moko us. Moko a'an ta nataqlank. A'an laayehom, laab'aanum, laasumem ut li xseeb'al ru laak'anjel wi yaal. A'an a'an li nawulak chiru li kristiaan ut laasum seeraq' na'leb', testimonio li naxk'utb'esi chawu li Qaawa' Dios chanru naxjala laayu'am, pe'yaal ex was wiitz'in. Ut toj sa' sa' leech'ool malaj xol eewara, wan xal intz'okajik teek'a pe'yaal. Jwan li qaxutoon naxk'oxla a'in. Sa sa' linch'ool. Woyb'eni naq sa' jun chik li kutan took'utsoq wi li Dios naraj. Ink'a' cheb'aanuuq leesum taqlankil, cheb'aanuuq xyeechi'inkil raatin li Qaawa' Dios. Matiox eere laa'ex li sector Cristo Rey xqanaw iqu sa' li po enero, rub'elaj naq ok eere xjalb'al li na'aj. Matiox li Qaawa' Dios, li Dios numtajenaq li ruxtaan, xrom sa' qab'een, xink'ulunk wi' chik sa' leeyanq. Ex tzolom taq, achuqex chi sa sa' leech'ool. Mexpo' sa' inb'een. Xexpo' teeril chik iku yaal. Too mo chaq xik aj iwe laa'in. Naxk'oxla. Jo'kan naq maak'a' teek'oxla, chaab'il leek'anjel, Qaawa' oxloq' li loq'laj santil k'anjel li teeb'aanu chaq. Ex was wiitz'in, a'an a'in li sahil sa' linch'ool ut naweek'a naq sa sa' linch'ool sa' leeyanq, maraho' leech'ool. Wan li ch'a'ajkilal, hehe' wan. Wan li kaq'alik, hehe' wan. Ma ta chik laa'oj q'eqchi' xojelet numtajenaqo chaq jo'b'unel, pe'yaal. Ma ta chik naq nekeket eepuchunk, aran nekexyinqo' nekeye rib', pe'yaal. ¿O nekeket li puchunk? Ink'a' us. Us tana laj kalajenaq chiqu laa'o, pe'yaal. Laj kalajenaq wan naq toj sa' xkalajik chik, na'ok chi na'xinink, chi wa'chinink, naxk'e chi xsahil aach'ool, pe'yaal. Pero wan naq laa'o chi moko kalajenaqo ta, numtajenaqo chi kaqi anum sa' li qayu'am, ex was qiitz'in. Numtajenaqo chi hob'anel. Toja' wi' too'elq chi tijok, ok warenaq chi hob'ok chire li santil iglees. Toja' wi' too'ok toroqeb' xnuq'b'al li xjunxaqalil li Qaawa' Jesus, namuqe' qaxukub' chi hob'ok sa' li junjunq chi b'e, ex was qiitz'in. Ma'an laj paab'anel, ma'an li tzolom taql, ma'an teeye chaq. Nekexhob'ok ink'a'. Yeemaq naq hehe' porque isiiq sa' eech'ool. Ma nekexkaqalik? Hehe' nokokaqalik. Ma nokomajewank? Hehe'. Pero moko a'an ta li xb'ehul li naxye qe li Qaawa' Dios, ex was qiitz'in. Moko a'an ta li aajel ru. K'apu naq yal nokoch'innak? K'apu naq laa'o li neb'a'o aj k'aleb'aal? Jar ta t'upo chi qib'il qib' ut eb' li b'ihom neke'xrari ru laa'o? Maak'a' wi' chik wank qe nokoroinchan rik'in li jun, nokot'upchan rik'in li jun. Maak'a' k'aru naqataw chirix, ex was qiitz'in. K'aru aj e a'an? Moko xb'ehul ta li qapaab'aal a'an, ex was qiitz'in. Moko a'an ta xk'ut li Qaawa' Jesukristo, pe'yaal. Naab'al sut ninye pe'yaal, wan naq sa' li Santil Hu naxye, Cheera eerib', chekuyaq chisachaq eemaak, chan naqaxulub' chik ru laa'o, pe'yaal, ak hob'ok, ak b'aqik, ak pleetik, ak tz'eqtaanank, ak majewank. Us raj mare li Qaawa' Jesus che raj chik chiqu, pe'yaal, naq hob'omaq eerib' mare chalq li Qaawa' Jesus, mare ink'a' raj naqahob' qib', pe'yaal. Pik'aq eerib' chi b'aq mare chalq li Qaawa' Jesus, mare ink'a' raj naqara qaten qib', naqara raj qib', pe'yaal. Naxye qe li Qaawa' Dios, jalan naqab'aanu, pe'yaal. Ch'a'aj xwa'b'al, pe'yaal a'in. Us, ma raho' eech'ool, meekaqnuq'i li aatin a'in, pe'yaal, pe'yaal. Isiiq a'an, ma ta xa nachal li k'a'ru qe, pero kama' li ma tz'aqal k'a'ru xk'ab'a'. Li k'atja' aj yal nab'uq'u' naa. Ka'aj chi wan a'in naqanuq chi xka'sutil ut nokowa' rik'in. Isiiq lee kaqalil, isiiq lee majelal, mexwa' rik'in. Li ani ink'a' narisi toj b'uq'unaq xk'atja' naq twa'q sa' rit xink'e naq nekeye pe'yaal. Kama' nayeeman pe'yaal. Ma kama' naqaye? Us, us ink'a' ka'ajwi' laa'in yookin xyeeb'al pe'yaal. Kama' li qaatin laa'o laj q'eqchi' naq nokopo' pe'yaal. Jo'kan ink'a'. Sahil ch'oolejil cho'q eere, ma raho' sa' leech'ool, chi saho'q sa' leech'ool, achuqex tz'aqal xinye xb'aan naq xchalk intz'okajik teek'a pe'yaal. Toob'ayq pe'yaal. Numtajenaq sahil sa' linch'ool, a'an a'in kuuxil li kok' na'leb' li jultika cheru. Us wi sa' jun xamaan tinwulaq eerik'in aran sa' Kiila'. Ink'a' chik. Chox eere misionero, k'emaq eere xpoq' li misioneros li wankeb' arin. Numtajenaq sahil sa' xch'oolej naxik eere. Wotz chaq li chaab'il na'leb', yeemaq chaq raatin li Qaawa' Dios. Mexmolok aatin, ink'a' us. Isiiq a'an, k'utumaq chi najt.